Brwydro'r llu a llnau'r Llanrwst. Fe darodd Storm Isha Cymru gyda nerth a grym, a ben bora y gwaith o glirio ger Llanrwst wrthi'n dechrau. Gyda rhybudd oren am wyntoedd cryfion mewn grym, roedd ffyrnigrwydd y tywydd-garw yn glir ar arfordir Môn. Yn y Mwmbles fe gafodd hyrddiadau o 80 milltir yr awr eu cofnodi, ond yng Nghapel Curig yn Eryri oedd ei weitha, gyda hyrddiadau o 90 milltir yr awr. Ym Mlaenau Ffestiniog dyma fesur y difrod. Nid dyma'r tro cyntaf i'r pys dy rygbi ddisgyn, ond y gwaith o'i trwsio eisoes ar waith cyn gêm bwysig dros y penwythnos. Oedd yna dipyn yn golew wynt. Gobeithio, gath ni'n lwc nithio, a gobeithio, dim ond hon doff lawr yn ffordd o'i lwcus, os ydych gallu fod y llall i fydd. Yn ôl Scottish Power, mi oedd bron i 20,000 o gartrefi heb drydan yn y gogledd a'r canolbarth am gyfnod, a thea 900 yn parhau heb gyflenwad heno. So neithio oedd o gwynt yn chwethu'r llawer, oedd ni'n clywed y ffenestri'n shaking yn pethau fel yna. Ac oedd o mynd lawr, clywed y gwynt lawr y chimney hefyd. Oedd y glaw yn just mynd lawr llawer. Oedd mam ddim yn gallu mynd adra o gwaith oherwydd oedd y ffordd i cael y peth fel yna. Mae wedi bod yn eitha egar, da ni'n eitha lwcus fod dydi o ddim creu llifogydd yma, ond na, mae'n gweithygu eto wan, lly. Mi yna strach i deithwyr hefyd neithiwr gyda rhwydwaith drena wedi effeithio, ac i rheini teithio ar awyr enna, gafodd nifer eu dargyfeirio gan adael sawl un yn chwilio am ffordd adra. Fi yn maes awyr Cered ar hyn o bryd yn trio dal fflight adre i Fryste. O'n i fod mynd ar yr awyren am 9:00 neithiwr, ond gafodd i'r fflight i gohirio tan 5:00 heddi, so diwrnod yn hwyrach. Mae pawb yn hollol rwystredig, sneb yn gwybod beth sy'n mynd mlaen. Ac fe gafodd grym peryglus y storm i amlygu pan gafodd 2 o bobl eu lladd ar ôl i'w ceir daro coed oedd wedi disgyn yn yr Alban ac yng Ngogledd Iwerddon. Fel nifer o lonydd ar draws Cymru, mi oedd yr A5 o gyfeiriad Bethesda draw tuag at Gapel Curig yng nghau dros nos ac yn ystod y bore mae o bellach wedi ailagor. Do, mae'r rhybudd melyn yna am wyntoedd cryfion wedi dod i ben am y tro, ond os am ryw lawer o seibiant oherwydd fory, mae disgwyl i storm Jocelyn daro. Gyda chaeau yn debycach i lynoedd ger Porthmadog, heno mae yn dawelach, ac wrth i rai nid yn fawr o'r lloches prin, mae eraill yn paratoi am ragor o dywydd garw.